Hello everyone, welcome to our video blog. We're Yilong Breeding Center from Taiwan, the only professional breeder specialized in poodle breeding, range from toy, teacup, super tiny teacup, and the world's smallest pocket poodles available for sale. We also have one-on-one online telephone chat in Mandarin, English, and Japanese for your convenience. Please give us a call on 886-975-785-398 for English services, or simply pop us an email for more information. International delivery can be arranged upon request. Extra fees may apply. Have a wonderful day. 皆さんこんにちは。台湾養老飼育センターでございます。当店はティーカッププードル、マイクロティーカッププードル、ポケットプードルなどの専門ブリーダーでございます。ワンちゃんを日本各地方、国際空港へお届けいたします。日本語の問い合わせも対応できますので、どうぞお電話 886-975-785-398 およびメール宛てにご連絡くださいませ。ご連絡をお待ちしております。ありがとうございました。